Abaana akaba atakwimuka. Abaana nibimuka bariyo nasiga n'emiti ya Ruteshengyereza. Wabimutsya? Emiti ya Ruteshengyereza. Nyana wamwimutsya? Nyana ningira Ruteshengyereza atakweta nyana. Noshuba ku yayimutsya omukozi nogira ngu nyana namwimutsya? Amwimutsye. Reka amwimutsye. Ni shaaha zingahi ezi? Reka nyimutsye nyena aze ah'eishomero. Aka kaana tikakwabaasa kweyimutsya nkaza ah'eishomero. Tikakubaasa. Beitu kagabo takubaasa kwimuka kare? Ati kakafiire aka. Iwe nyena. Nyena. Beitu waaza mukira ahi naayimuka. Nyena. Nyena. Yimuka oze ah'eishomero. Ni shaaha zingahi ezi? Ah'eishomero kare oshemereire kuba wahikire omu kibiina. Nibaza kukuteera. Ndabaho. N'okunywa otanywa. Ndaba ogyende ah'eishomero. Chai tobuza kunywa. Wahurira? Reeba nangwa waaba oimukire, waaba wajwaire, waaba waherize. Kwonka nooraho nabi. Wayesinga? Hapana. Banza ompereze enkoni egyo. Mpereza enkoni egyo. N'okugiza ngu osiburire nyine ekyo. Ozikomire ozikomire nkahi? Tokureeba nooreeba entokuzahayo? Zumaraho. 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 Zumaraho musiru. Nogaruka. Ojoga nti taba omusi nkakuteera egyo mbogo. Mami. Wangi. Haza ongambire Kagaba we naareeba ente. Nyowe naagyenda naaza kugyemura. Waaza kugyemura? Orahukyeyo. Atambika ente zitaza omu mwanya gw'abandi. Kare. Ogyende gye.